Syalom ras mejuah-juah perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas kita ipejumpaken Tuhan melalui channel YouTube kami enda, meriah ukurta ngataken bujur kita i bas kerina lias ate Bapa si tetap ngarak-ngarak kerina kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina, kenca telu wari kita ngikuti pra pekan doanta enda, tentu i bas jabuta bage pe secara pribadi, melala hal kal si berdampak man banta i bas kita menyikapi kegeluhen si ertoto, erpengendes, ngataken bujur, ras menyikapi kegeluhen si tep-tep wari i bas keleng ate Tuhan ras pimpinen Tuhan si ngarak-ngarak kita kerinana. Nande bapa kekelengen kami kerina, i ja pe kam ringan. Salam mejuah-juah, salam semangat, tetap setia dan tekun di dalam doa bersama Tuhan. Sope ipeseh kami renungen enda, si pesikap ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si mada kegeluhen kami enda. Enda me kami anak-anakNdu i bas persiapen kami, i bas perenungen Kata Dibata si menjadi palas perenungen guna ipahami kami ras idalanken kami i bas geluh kami. Ajar kami, Tuhan, pimpin kami selalu KesahNdu si Badia, i bas Kristus kami tetap erpengarapen man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti pekan doa i bas wari ntah pe berngi si pemena, erpalasken kitab Pilemon pasal 1 ayat 4 seh ku bas ayat 7, ogeken kami kata enda man banta kerina. Rusur kukataken bujur man Dibatangku, tep-tep kali kam kuinget i bas pertotonku. Sebab enggo kubegi kerna kekelengenndu man anak-anak Dibata, ras kiniteken si lit i bas kam nandangi Tuhan Yesus. Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken babai kita ku pengertin si terbagesen kerna kerina pemere si ialoken kita i bas kegeluhenta erkiteken persadanta ras Kristus. O seninangku si kukelengi, kekelengenndu e erbahanca ateku malem dingen mpegegehi aku. Kerina anak-anak Dibata enggo ermeriah ukur ibahanndu. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti perenungen pekan doa hari si pertama. Mejuah-juah, salam semangat man bandu kerina, perpulungen si ikelengi kami. I bas kita menyikapi kegeluhen enda, tentu relta untuk banci berjalan dan memahami firman ini ibereken sada tema man banta, e me kapen ertoto kerna persadan. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina. I bas keleng ate Dibata, i bas kerina kita, i bas menyikapi kegeluhen si ibereken Dibata denga man banta kerina, satu hal yang perlu kita cermati dalam hidup kita adalah setiap orang pasti pernah melakukan kesalahan. Kai pe profesinta, uga pe hebatna hikmat kita hidup, uga kemampuan kita berpikir dan bijaksana dalam menjalani kehidupan, pasti pernah nge kita mengalami satu kesalahan si ilakuken kita secara pribadi i bas kegeluhenta enda kerina. Tapi kekelengen kami, bukan berarti ketika kita bertemu dengan kesalahan orang lain, seolah-olah kita hadir sebagai orang yang tidak pernah melakukan kesalahan. Dengan cara apa itu kita lakukan? Kita mis menjudge orang lain, kita mis mengklaim orang lain, menghakimi orang lain, seolah-olah kesalahan itu tiada maaf yang kita berikan melalui punishment yang kita sampaikan man kalak si bersangkutan tersebut. Tapi kekelengen kami perlu sirenungken i bas ari si pemena enda, bahwa i bas kita mengklaim diri kita adalah orang yang percaya kepada Tuhan, bukan berarti orang yang percaya itu tidak pernah diperhadapkan dengan konflik yang ada di dalam kehidupan kita. Pasti pernah nge kita menghadapi masalah. I bas kita menghadapi masalah enda, uga kita menunjukkan sikap kita untuk ada di dalam masalah itu dan keluar dari masalah e. Jadi tentuna enda, lit deba menunjukkan kemampuan nandungi masalah e, lit deba merendahkan dirinya di hadapan Tuhan untuk terbuka kesempatan man bana guna ngaloken pengalemi dosa i bas Dibata nari, guna ngaloken petunjuk pertolongan dari Tuhan, dan lain sebagainya. Tapi e adalah aktualisasi dirinta lako banci ncibalken pengerananta, pikirenta, sikap kehidupan kita, uga kita ketika berhadapan dengan konflik yang mungkin konflik e la terdungi kita. Tapi i bas si kerinana, kita harus bisa menyikapi adi kita jumpa ras konflik kegeluhen, uga kita mereken dirinta enda iproses di dalam konflik e, tah pe masalah ning kami e, gelah arah masalah e tercipta satu nuansa pemikiran yang baru, karakter yang baru, spiritualitas yang semakin kuat kita tunjukkan di hadapan Tuhan. Harusna proses kegeluhenta e tercipta ras teridah i bas kita kerinana. Tapi i bas kita menyikapi firman Tuhan si menjadi perenungen i bas wari si pemena enda, kita belajar dari pengalaman Onesimus, Paulus ras Pilemon. Adi sipepayo surat Paulus man Pilemon enda, Paulus ketika itu ada di dalam penjara, mereken sada pengharapen si mbelin nandangi Pilemon. Engkai maka pengarapen si mbelin e icidahken Paulus? I bas si e nuduhkensa bahwa ketika Paulus nulis surat man Pilemon enda, sada lebe nilai kekerabatan yang cukup dekat, nilai pertemanan si cukup akrab enda tercipta dari apa yang Paulus tunjukkan melalui suratna man Pilemon enda. Sada hal iangkatken Paulus i bas pasal 1 enda sope denga ayat 4, si idah i jenda kekelengen kami, uga Paulus i bas suratna enda nuduhkensa kekelengenna man Pilemon. Uga ia ncidahken relasi yang begitu dekat antara Paulus ras Pilemon i bas ndahiken dahin-dahin Tuhan i tengah-tengah perpulungen. Uga Paulus menghargai segala dukungan Pilemon nandangi Paulus i bas ia mereken rumahna ingan pulung ras si debanna enda kerina terekam baik dalam ingatan Paulus. I bas si e kerina tujuan Paulus gelah mereken semangat yang baik lagi dengan cara si ilakoken Paulus man Pilemon enda, teridah i jenda i bas ayat 3, Dibata Bapanta Tuhanta Yesus Kristus mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Harapannya, doanya, seh kehulina. E maka pemindon Paulus man Pilemon i jenda erpalasken bahanta enda, e makapen adi sioge i bas ayat 4, doa Paulus kepada Tuhan, usur kal ingetna salah sada rekan kerjanya adalah Pilemon. I bas ia nginget Pilemon enda ngataken bujur ia man Tuhan i bas pertotonna. Artina, ketika Paulus mengingat Pilemon, sada hal si iangkatken Paulus man Dibata e maka ngataken bujur ia i bas pertotonna. Engkai maka bage kekelengen kami? Sebab perkembangan kiniteken ras kegeluhen Pilemon enggo ibegi Paulus, e maka uga kekelengenna nandangi anak-anak Dibata ras pe kai si ilakoken Pilemon enda erpalasken kiniteken. Inti pendengaran Paulus akan iman Pilemon malem kel atena. Meriah ukurna. Sebab la terjeng i bas perbahanen si mehuli, i bas keleng ate Pilemon teridah ulihna i bas kegeluhenna selaku kalak erkiniteken, bage pe lit ulihna man kalak si deban. Bage ka pe tole si idah i bas ayat 6 kekelengen kami kerina. Pertoton kembali diangkatkan Paulus. Ertoto aku gelah arah persadanta kalak si erkiniteken babai kita kupengerti. Doa-doa Paulus inilah yang mengubah konsep berpikir Pilemon ke depan. Pertoton dingen penggejapen si ituriken Paulus enda erbahanca relasi itu semakin hidup dan saling menghargai. Pertoton Paulus man Dibata enda teridah uga bentuk kehidupan Pilemon memperlakukan orang lain ras ncibalken kiniteken nandangi dirina sendiri. Bage ka pe i bas ayat 7, kekelengen kami, kai si ilakoken Pilemon enda? Alu kekelengen, alu tindaken, alu pendahinna. Ermeriah ukur kal nterem jelma ibahan pelayanen Pilemon. Dari satu sisi, Pilemon sangat membanggakan nama Tuhan i bas kerina kegeluhenna ras si ilakokenna. Paulus sangat bersukacita kepada Tuhan tentang apa yang dilakukan oleh Pilemon. Tapi, adi sioge i bas pasal 1 enda, lit berikutna pemindon Paulus nandangi Pilemon, e me kap kai? Enda banci sioge i bas ayat 8 mulihi. E me kap pemindon kerna Onesimus ntah pe si erguna. Engkai maka ipindoken Paulus si Onesimus enda guna ialoken Pilemon? Erkite-kiteken jelas, Pilemon enda memiliki sekalak budak si gelarna Onesimus, pasti pernah melakukan kesalahan. Seh makana Pilemon mengalami kerugian. Onesimus lawes nadingken Pilemon, tapi Onesimus ku ja ia lawes? Bertemu dengan Paulus. Kerina enda labo kebetulan, tapi bagian rancangan Tuhan mempertemukan Onesimus ras Paulus. Singkat cerita, kekelengen kami, kenca ada curahan hati Onesimus nandangi Paulus, di situlah ada bimbingan untuk menjadikan segala sesuatu baik adanya. Bimbingan si ilakoken Paulus ras pe kai si ilakoken Paulus untuk tercipta sada persadan, e me kap mendengar apa yang harus diperbaiki dari kesalahan Onesimus, mempersiapkan perukuren Pilemon guna ngaloken kalak si pernah ersalah man bana, e me kap Onesimus ntah pe si erguna ndai. Jadi kekelengen kami, untuk memediasi, salah sada si ilakoken Pilemon adalah contoh yang perlu kita renungkan. Kai si ilakoken Paulus man Pilemon? E me kap berdoa terlebih dahulu. Dia doakan segala sesuatu yang baik, gelah ulihna pe baik adanya. La persilahangna kai si ilakoken Pilemon. Labo ikapitina enda Onesimus i bas salahna, tapi dalam kesalahan ada pengakuan dan ada pengampunan. Dalam kekurangan itu ternyata adi nggit kita ipekenna, nggit ka temanta pejoresa, ngaturkensa, memediasi kerinana, pasti akan tercipta persadan. Uga kerasna pe hati sekalak jelma, adi kita reh guna pehuliken, apalagi ka pendahinta e terlebih dahulu sitotoken man Tuhan, mindo kita gelah mehuli kerina jadina, semua akan baik adanya rikutken iman pengharapenta, kita kerjakan apa yang kita imani, bagi si ilakoken Paulus enda. Jadi arah kata enda, kai nge enda poin penting si jadi perenungenta ketika kita mengikuti pekan doa si pemena secara bersama di tengah-tengah runggunta masing-masing? Sada hal lebe, memasuki pekan doa 2025 i belang-belang GBKP enda, satu hal yang diingatkan kepada kita adalah ula lupa ertoto. Ula erkiteken lit pemindonta maka si inget Dibata. I bas ertoto e bagi Paulus ndai datang dari dalam hati yang paling dalam. Menghargai teman-temannya, merindukan perdamaian, persadan menjadi perayakenna. Enda fokus utama pelayanan Paulus amin pe ia i penjara, tapi jernih denga ingatanna ras perbuatanna, kata-kata doanya yang bersumber dari hatinya untuk mendoakan orang gelah nggeluh i bas persadan. Bagaimana dengan kita i bas paksa enda? I ja pe sijumpai lit nge temanta si berkonflik. I ja pe ras ku ja pe kita lawes, lit nge lalap si man pekenan kegeluhen perpulungen e. Tapi bicara bage gia kekelengen kami, i bas kita ngikuti pekan doa wari si pemena enda, ibabai kita kerina pertotonta man Dibata uga maka lit kinirsadan. Kinirsadan e bukan berarti asal berdoa selesai, tidak. Apa yang kita doakan dan harapkan itu dibarengi dengan iman dan perbuatan kita, termasuk dalam usaha kita yang diberkati dan disertai oleh Tuhan. Harus nge silakoken. Labo terjeng sitotoken temanta gelahna ersada ia, ula nari rubat-rubat, ula nari sikitiken ukur, gelah nggeluh saling memaafkan. Gudung, terjeng je ngenca? Tidak. Tapi harus mediasi. Ringankan langkah, buka hati kita yang tulus untuk memberi apa yang boleh kita lakukan. Gelah adi lit kalak si perlu idameken, tercipta oleh kehadirenta, membuat segala sesuatu arah kiniteken ras pengarapenta man Tuhan. Jadi kata enda mpersingeti kita i bas hari yang pertama, mari kita kerina ngawani perpulungen. Dengan cara Tuhan bekerja melalui diri kita, bere kengasupen, bere kesempatan, rindukan satu hal yang baik, tercipta kinirsadan i bas kegeluhenta. Jangan pernah abaikan kuasa doa. Di mana orang berharap, beriman di dalam doa, kuasa doa itu besar kuasanya bagi setiap orang yang percaya. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami bujur melala man bandu Tuhan. PenampatNdu si mbelin e jadi keriahen kal man kami. Banci kami makeken kegeluhen kami erguna i adep-adepenNdu. Menyelesaikan segala sesuatu yang perlu diluruskan adalah keinginan dan kerinduan kami. Gelahna enda menjadi sada perayaken kami nggeluh. Kami nggeluh pembawa damai. Kami nggeluh maba sada hal misi Dibata si ilakoken kami. Damai sejahtera dari kemampuan yang disempurnakan oleh kebaikan Tuhan. Enda me pengarapen pertoton si endesken kami, i bas Yesus kami ertoto. Amin.